Good evening. May dakmat lang kakabsat. Okay, good evening everyone. So welcome once again to our Lifeline topic review. Amok nga na-bless tayo amin kadete message ni God kanya tayo last Wednesday but itatang oras mas lalo tayo maninde tuwing i-expand pa no anya ba iti kaya't nang ipadanon kanya tayo, babaen ka di kita talo nga challenges, no, point to discuss ngayon tayo pagsasaritaan itat nga rabi. So, pamalagip kakabsat, keep on sharing, deto'y link tayo or deto'y live tayo data, keep on sharing ka di kita friends, relatives, and even classmates, uri di kita kakadwa tayo, Giselle group tayo, keep on sharing datoy link tayo data or datoy live tayo tapno kasta adupay iti mas mang ma-encourage nga mga amo iti nakapinpintas nga plano iti Dios iti biag iti maysa nga tao nga willing nga makipag relasyon ken ni Apo Jesus. Karod sakbay nga intayo itultuloy i-open tayo datoy nga Lifeline topic review tayo, babayan iti may isang kararag. So awagak man nga rod ni Kuya Bart nga mangidaulo kanya tayo. Okay, good evening once again kakabsat. Ket when pag nulaunay nga dapat ket irugi tayo iti kararag ket agtamet tayo nga rodamin. Umami ni langitan agyaman kami maninapo dating kanito nga inted mo kada kami nga ingkam pinang iburay iti dagiti kakabsat nga naka online data nga dengdengeg kada iti topic review ket Lord sikakadi ti adda iti nagobetan dito kung kalmay sa kata kami even this is virtual Lord I pray na ilawlawag mo kadigiti kakabsat nga digiti tata digiti sasaom nga income pagsasaritaan ket Lord ikan na kami met iti sirid nga mangi lawlawag nga nasaya at kadigitoy nga challenges nga income pagsasaritaan tata nga rabi apo ket Lord italekmiken ka ti kabuuan daytoy nga ramid ket sika ti may tantanok nga kankanayon. Iti dawat mi, itinagan ti anak mo nga ni Jesucristo. Amen. Okay, so agyaman kami, Kuya Bart, iti pinangi daulog kadati opening prayer tayo. So alak dito nga gundaway nga yam amo digiti panelist tayo kahit nga rod awagan ka manen Kuya Bart nga ikang katigundaway nga mang-invite kadigiti contacts mo, relatives mo, friends mo nga ag-tune in ka dito Facebook live tayo tata babaen ka dito topic review tayo. Kuya Bart? Okay, naimbagman nga rabi tayo nga gagayem ken kakabsat ken ni Kristo. Aglalalo digitay contacts ni Jay Lapas no ag-tune in tayo kakabsat. Dito lifeline topic review. Ket kastamet digitay kabagyak nga pangipaspasak dito link ket sagsagamay sa tayo nga bengeg kada ito yung topic review nembagman yung rabi tayo. Okay, so sumarano nga rod nga inak awagan kakabsat is ni Hello, Jess. Ate Mia. So Ate Mia, good evening. Sige, kakabsat, naimbag nga rabii, nagpintasan man, dati nga pribilehyo nga, natipon-tipon tay itang rabii, kayat kumanmet nga i-invite, digito'y nangipasa aktiling, dito'y barangay Araniw, Tikudal family, ken Agustin family, ken Kantupay family, ken digiti pay kakaruba da Ma'am Rosel Asuero, ket kakabsat i-enjoy tay lang ti agbuya ita dumngeg kadagiti sasaot ti Dios ta
amok nga deto iti maysa nga wagas tapno umuneg pa iti pan nakirelasyon tay ken kuana isu nga sangsang kamay sa tayo kakabsat aging gana nga malpas deti nga aramid. God bless us all ken manen na imbag nga rabii. Thank you, Ate Mia. So, temang buo, kadato'y panelist tayo, awagak man nga rod ni Sis Ria, nga imbitaran na met, iti contacts, friends, ken relatives na nag-tune in kadato'y topic review tayo tatangaran. Sis Sige, Ria? Kuya, thank you. Sige, Kuya, thank you. So, naimbag manen nga rabii tayo kakabsat ken gagayem ket maawis kayo manen nga makipagpaset deti nga lifeline topic review ket kablaawak mga rod dagiti in-invite ko day Alamon family. I hope nga naka-tune in kay tatanga rod kakabsat ken kasamat pa dagiti contacts nga na-invite da Kayla, Nicole ken ni Sydney ken sino pa dagiti impasaak tiling tatay. So I hope nga maki-join kayo kakabsat tatlong iti kasaket adu manen iti masursuro tayo nga saso ni ako ket may-apply tayo iti personal nga panagbiag tayo tapno aggrow tayo ken kuana. So God bless, DJ lang kuya. Praise the Lord. Thank you, Sis Ria. So, sakbay nga rod nga mapantayo ka DJ topic tayo. Itatangarabi oray siya, kablaawak met, digitay contacts, DJ Gabo, the Justin, Cedric Sungwan, Chester, and Jimboy Daval. Nakay amin ita kakabsat. Be with us. Amin tayo kakabsat. Kadwaenda kami ingga na malpas. Dito yung topic review. Saan laeng tata nga nang rugi but kadwaenda kami ingga na malpas. Together with Brad JR. Happy birthday JR. Praise the Lord sa buhay mo kapatid. But celebrating your birthday is dapat si Christ ang maging essence. Amen. And kastamet kin ni CJ. So, karod mapantayon iti topic tayo which is the title na is Jesus, Your Confidence and Comfort. So, nakaim-importante nga talaga nga iti may nga tao kat maadaan iti daytoy personal nga relasyon na kini Apo Dios. Tangamin haan nga ma-develop iti confidence ken comfort iti may nga tao babaen laeng kadto nga lubong, babaen iti mabalin ti naganak, mabalin iti asawa wenno barkada saan nga isu iti pudno nga paka-experiencean tayo iti confidence wenno iti comfort iti biag no iti nilaeng Apo Jesus. Kas kunana detoy scripture tayo nga masapulan iti Luke chapter 10 verses 38 to 42 nga bayat iti dalyasat ni Jesus ken dagiti adalan na dimteng da ti maysa a baryo sadyay at damay sa babae nga agnagan Marta ng sanga ilik ken kuana iti balayda. Nga adda iti kapsat ng agnagan ti Maria nagtugaw ti sakaanan ni Apo ket nagtengek iti panursuro na. Gaputa maringguran ni Marta iti panagsagana na napan ken Jesus. Apo kinunana awan kadi anyaman na ken ka baybay anak ni kapsat ko ket siyak ti agsagsagana. Ibagam man ken kuana tatulungan na sungbat niya po Marta adula amin apang pakaringguram ken may salaeng ti masapol. Pinili ni Marta ti kasayaatan ken detan saan to ang maikat ken kuana. So actually adda ti purpose di inaramid ni Marta ken ni Maria. Ket kinuna ni Jesus nga napintas di pinili ni Maria kasi isuna ket demnek iti panursuro ti Dios which is adamat ka talaga pagsayaatan natin naramid ni Marta kasi imprepare na digay dapat nga masapol nga pangsangaili na kanya. So bayat ka iti panang meditate or panang adult tayo datoy mapantay ka digiti talo nga punto ngayon tayo pagsasaritaan data tapno no kasagat maging klaro pa nga maawatan tayo datoy scripture datoy teksto day tatta nga key verse day tatta nga rabi. So first right relationship. So dapat babaan iti panangawat tayo ni Apo Jesus ma-develop dapat dati right relationship tayo kanya na. So having a relationship with Jesus or with Christ means prioritizing His words and willing to obey Christ whatever it costs. So spending time in His words and prayer is an outflow of our relationship with Him. What are your hindrances in prioritizing God's word? Next, our point to discuss number 2
is right focus. So masapol nga talaga iti right focus kada ito nga relationship kada ito pinakipagmaymay sa atay ni Kristo. Even dito agdama nga biyag tayo, dito journey iti panagbiag tayo, bayat itiin tayo, panangawat kani Apo Jesus akas Diyos kan mga salakan. May katlo, right priority. So we should know our priority kakapsat. And ako na nga rin in Matthew 6:33 that our priority is seeking Christ or seeking God in our life, seeking His kingdom. Haan nga iti sa bali, which is amok iti may isang tao, iti lubong, awan iti may isang hanga may kat iti aim na nga agbalin nga successful. Uno agbalin nga ado iti agbalin kinabaknang nga inamornong, di ba? Actually, halos amin nga tao ganun yung thinking, but we should learn in this topic sino ba yung ating magiging right priority. So given man lahat yun, but we should understand sino ba yung ating right priorities or right priorities sa ating buhay. So let's go to our point number 1, and awagak man nga rod ti umuna nga mangi-share iti revelation ni Jesus or ni God kanya na tapno kas takit mas lalo tayo pa nga ag-learn kakapsat. So Kuya Bart, naimbag nga Rabi. Okay, thank you. Thank you very much, Brad Jello. So, una yung kakapsat, ito point number 1 tayo nga right relationship when ito Ilocano nun, nasa ay pinakipagrelasyon na pudno nga pinakipagrelasyon ni Kristo. When nagpintas man dito yung nating personal relationship na pinakipagrelasyon tayong kini Apo Jesus, ket dapat ket dito iti umuna nga kitain ket idi inawat tayo ni Apo Jesus akas Apo kay mangisalakat ti pinagbiag tayo deta tirugi iti napintas na pinagkipagrelasyon tayo kanya na kakapsat. Ket kasano tayo nga rod nga i-work out tata itibiyag tayo. Ket detoy ket makita laeng pinapintas na pinagkipagrelasyon tayo ken Apo tayo nga Jesucristo no dijay ko na natoy nga obey Christ whatever it costs na oray anak makaspasamak pag-obey tayo laka, daman digiti trials, when digiti pasama kiti biyak tayo, hantay nga i-priority nga talaga. When di relasyon tayo ket haan nga value nga ni Apo Jesus ket amo tayo nga di ko na nga di detoy spending his words ket na ipaiugali ka tayon na dati tayo ay once nga nakariing kay tibigat ito di magbaga tayo kanayon quiet time iso bijay ti may isang pinaki-communicate tayo kanya na babayan ka digiti sa una. So yun ko jay question ito nga what are your hindrance in prioritizing God's word. So no kita para kanya di time met nga kuangen ay di time nga di maladawak makari ngem hang na iso ti hindrance nga tapnon no ang iso ti hindrance tapnon no di relasyon ko kanya na nga ti inaldaw ket baliw haan kakapsat ngem dapat ket DJ nga relasyon hantay rawan dapat ti makatubeng wenno maka laped kasi ti kasadyay no may papusuan DJ araramiten tayo para kanya na hantay nga mga kasaralaga hantay nga tay kanayon tay nga sarsaraken DJ nga pinaki sarsarita ken ni Apo Diyos ket ti application ko kanito yung right relationship dapat pagkat yun unig kupay DJ word like ko tapnon no mas napinpintas DJ
communication ko kini Jesus Christ when you God. So thank you Jello, di lang kanya. Thank you, Kuya Bart. So, I know, ito mong may sa kanya tayo kat ato, digitin reveal ni God kanya tayo. But reminder to all of us nga we should limit our sharing para sa ganun is we can give time and finish this on time and maging maganda yung flow para sa ating mga viewers. So, awagak man nga rod, ti sumaruno nga panelist tayo, ay awagak man ni Ate Mia. Ate Mia, good evening. Sige, kakabsat, good evening. Ket detoy challenge number 1 ket nakapinpintas man launay nga maka-encourage iti tumunggal may sa kada tayo gaputa nakitak met iti kinaimportansya na detoy nga purpose iti biag iti maysa nga anak iti Dios kasi kitkitak ngamin kakabsat ket iti pinangakseptar iti pinangakseptar ken ni Hesus Kristo akas Dios ken mangisalakan ti biag na detoy iti nangrugyan iti usto nga pannakirelasyon ken kuana kasi detoy ket babaen iti pammati isu nga ti ammok kadetoy gagayem ket detoy iti makayayo iti Dios isu nga anyaman digiti whatever the cost kunana gamin ditoy whatever it cost when haan nga isu iti makatubeng dagiti banbanag kasi iti maysa nga Kristiyano ket normal lang nga adda dagiti trial suffering nga masangsangon no ano tawag na tay kuan dumteng iti biag ngem no usto ti pannakirelasyon ken kuana ket actually detoy obedience ken kuana ket haan nga isu kumbaga ket isu iti kangrunaan nga pakayaywan iti Dios isu nga detoy kunana itatay nga what are the hindrances in prioritizing His word actually kanyak met kakabsat ket makitak ngamin nga iti kasayaatan iti biag ko ket iti panangi-prioritize iti sasauna taamok nga ti sasao ti Dios iti confidence ko ta pudno launay je title na nga Jesus is your confidence and comfort isu nga iti inaldaw-aldaw moment by moment iti biag ko ket tilaing i-prioritize ko by God's grace ket iti sasao ti Dios kasi ammok nga isu iti mangparparagsak kanyak mang-guide kanyak mang-direct kanyak iti nga dalan ket numan adda digitay hindrances kas kuna ni Kuya Bart itatay ket no pampanunutek met ket itatay agmed-meditate ka deti ket anya kadi dagiti hindrances kunak iti bagik itatay ngem nakitak DJ pinagsublik iti relationship ko ken ni Christ whatever nga mapaspasama kakabsat ket haan awan iti hindrances actually no iti i-prioritize ket iti sa uken mismo nga ni Apo Dios isu nga tattaas an encouragement met kadagiti agdengdengeg ket napintas launay nga makipagrelasyon tay ken kuana iti pudno ken kastamet iti pammati tapno ti kasta ket uraan niya ti mapaspasamak detoy ngamin iti makayayo iti Dios DJ lang Jello thank you very much. Praise the Lord, Ate Mia. Indeed, nung unay nga talaga nga any hindrances awan ti makalapet no once nga na-accept tayo nga nakapinpintas iti addaan iti pudno nga relasyon iti Dios. So, Sis Ria, may we hear also from you ano yung ni-reveal ni God sa'yo this point number 1? Sige, thank you Kuya. So, praise the Lord. Good evening once again, kakabsat. Dati challenge number 1, as DJ title namin kay Jesus, is our confidence and comfort. So, dati challenge number 1, having a right relationship with Him. So, tay nakuna ni ate, nga talaga no once nga inaccept tay talaga ni Christ by faith, ket naadantay iti personal nga relasyon ken kuana. Ket nga rod kasanukmat nga mai-improve kumbaga
kanya personally dati nga na-establish nga relationship ko kan kuana. So kuna nitoy having a personal relationship with Christ means prioritizing His words and willing to obey Christ whatever it costs. So makita klamin DJ panag-take iti word kakabsat ken DJ ngamin daily quiet time nga every morning kumbaga bigbigat pa lang kat iso ti panaka food tayo or iso iti dapat nga ubraan for us nga mafidan ba kasi no i-divert namin ti physical kat we take physical foods or dagiti ano na ganan we need to take food for us to grow physically nga how about our spiritually iso nga very important iti panag-take iti word kakabsat tapno iti kasakat agro tayo kasi ni God iso ti mang instruct kanya tayo na ano ti kailangan tayo obraan for us nga maplis isuna ken kasamot pa nga makitak DJ quiet time is very essential for our spiritual growth. Iso nga kailangan ket or kailangan tayo ket i-spend tayo talaga iti time for the Lord like reading the Bible, prayer for us nga madipen talaga ken agkaroon tayo ti healthy and right relationship ken kuana. So DJ question tatay itoy ano ba yung mga hindrances in or what are your hindrances in prioritizing God's word? So, DJ, siguro ket no kasano mo talaga nga spend DJ time kasi adomin dagiti unnecessary things nga pakailalaan no ka personally kanya. Like for example, ag-pray ko man uno agbasa ti Bible kat ado pa lang dagiti ubraen like for example kat dagiti social media nga mabaling nga paka mabaling nga takawon DJ time dapat kani God but ini-spend ko sa walang na ganan ti awan ti kabuluhan na or kaawan ti ka-SS kan na. So DJ maging maging aware or dapat ket I need to really listen no DJ is speak the Holy Spirit kanyak nga no ti dapat ko nga ubraen especially iti panag-take the word ni God panang apply for me nga ma-please talaga ni God iti life ko. And DJ, prioritize lang talaga iti panag basa or panag-take kadagiti saso ni God. So, DJ lang, kuya. Lord, Sis Ria, indeed, before we go to our point number 2, for the information of our new viewers, right relationship with God or with Christ is the best relationship na mangyayari sa inyong buhay, mga kapatid. Maybe you have relationship with your parents, with your husband or with your wife, with your friends. Maybe some of us here na naka-tune in, you have relationship to opposite sex, but all of that above all the best relationship na mangyayari dapat sa inyong buhay is the relationship that you have in Christ, and mag-start yan the moment you will surrender your life by accepting Jesus Christ as your personal Lord and Savior. So thank you sa ating mga kapatid for this point number 1, and let's proceed to our point number 2. And dapat magkaroon din tayo ng right focus sa buhay. So worries of this life, the deceitfulness of wealth, and the desires in this world will distract us from our love relationship with God. Remember, kakabsat, love relationship with God, this is the reason why God created us dahil sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin. Now, how are you going to improve in focusing in Christ? So, awagak nga rod ni Ate Mia nga mangirugi. Ito point number 2 tayo. Okay. Sa pagbabalik, good evening once again. Right focused. Praise the Lord, kakabsat, kasi nagpintasan man dito right focused. Imagine namin kakabsat dete may isang athlete kuma. Dati ngamin ti makikita kita tayong example tayong meditate nga once ngamin nga DJ athlete wano let's say dete adda iti dalan ko mga straight. Dati gamin itikit kita at tatay kakabsat. Nga no once nga DJ nga may isang tao nga magmagna iti the straight nga dalan kat addaan iti right focus. Isuna kat makadanon ka DJ finish line. Ngem no haan nga nakafocus detoy nga tao, mabalin nga maditor isuna at dati pakabayagan na iti along the way. Kastoy mo't iti Christian life kakabsat nga no adu dagiti maisingit nga
mabalin nga worries iti life kaslakin ni Mary, between Mary and Martha kadayjay passage tayo nga ni Mary ket nagpintasan dayjay focus na nga nag-spend time with Jesus. Ni Martha ket adu dagitay pakakumikuman na. Ket nakita iti biag ni Mary nga isu iti addaan iti right nga focus. Ket nakita DJ response ni Jesus ken kuana nga kasla parang nai-imagine ko yung parang nag-glorify si God sa kanya dahil nasa right focus siya. Isu nga kitkitakmet kakabsat when iti panagbiag adda digite kunana nga rod dito ket deceitfulness of wealth. Reality sa buhay ngayon kasi adda dagitay time kakabsat nga dagitoy iti prioritize ti tao, dagitoy iti pakapokosan da ngem di dalang gayam ammo nga everything in this world is just temporary nga dagitoy ket ma-destroy, mapukaw isuna. Isu nga the best nga dapat pagfokusan nga talaga is like the life of Mary, spending with our life with Jesus, tadeto iti eternal nga investment nga hanto pulos nga mapukaw. Isu nga tatta, kuna dito, how are you going to improve? When kakabsat, no adaman dagitay haan pay nga kastoy iti panaka-focus na for me ket makitakmet kakabsat nga by God's grace ket nugayam naklaro iti panaki relasyon iti Dios kasi kasama namut laeng detoy kasi no once ngamin nga adda iti napintas wenno napintas nga pundasyon iti biag iti maysa nga anak iti Dios going to detoy relationship ken kuana nga umuneg addaan iti pammati addaan iti right focus detoy kakabsat iti napintas nga pagbanagan iti maysa nga Kristiyano with the Lord Jesus no dumteng to iti panawen. Isu nga praise the Lord kakabsat nga addaan laeng dapat iti right focus, iti panunot, iti puso, iti maysa nga anak iti Dios. So DJ lang kanyak mo Jello. Thank you very much. Praise the Lord sa napakayaman na sharing Ate Mia. And again, So again, awagak man nga rod ni Kuya Bart nga isu iti mangisaruno nga mangi-share kanya tayo iti insight na kadete point number 2 tayo. Kuya Bart? Okay, thank you once again, Rogelo. Ket napintas lang unay itoy nga talaga right focus. So when pamanong nagregdi athlete nga gantati kasagit nagkasasingod kanya DJ kan ikong baga ni Sismia. Nga DJ ka sa pinapanood ko manasigo rin Kasla DJ ko kasla dete apay nga ikan dati piring di kabalyo. Tas DJ ko ito nga. So DJ ket willing nga paiturong. Di focus na focus na ba? So nakita met ka dito yung kasapta no siya when pitumong galmay sa ket kayat na pa iturong ken ni di na espiritual na panagbiag. So di focus tayo ken ni God ket dapat ket hawan ti maka pakaisina when di ko na nating worries of this life when digitay maka agaw ti attention ngem nakita ko nga kwattoy ket di no at the right relationship tayo kanya na di point number 1. So DJ dapat ket di focus hanga maikwa nga talaga hang maisina. So hang pilien DJ na in DJ na lubungan nga tarigagay. So adamit digijay nga talaga, adamit digitay patayo desires in this world, digitay adamit digitay rapat tayo nga mapasama ti diyak tayo. When naglagipen tayo kakabsat nga ni Apo Diyos amin di paggapuan digitoy. So dapat italek tayo amin kanya na so di focus tayo, antay niya isina kanya na i-commit tayo amin nga ramitin tayo i-commit tayo kanya na tapno na timay sa nga
at sirsibigan niya na ket amo tayo nga ni Apo Diyos timangted to digijay katartarigayan tayo no ahantay lakit di nga may turong iti di bukod tayo nga pagayatan. So dapat ket di focus tayo wenno di pagayatan ni Apo Diyos isulaeng iti pagpupusan tayo tapnon no napintas di DJ pag DJ kuranat to yung di ayat no anak inted ni Apo Diyos na ayat dapat ket aramitin tayo met laeng nga adda iti nga impapuswan kasi JT dapat nga iti laeng ti makaplis ken ni Apo Diyos. So di laeng Jeno agyaman na. Okay, thank you, Kuya Bart. Indeed, totoo na di jay nga adda nga talaga di kita pakapokusan tayo no mabalin nga ti may isang estudyante nakapokus ti pa nagbasa na ti may isamat nga single professional nakapokus ka di jay career na ti may isang agasawa nakapokus di future para iti anak da. So ado di kita focus iti biag iti may isang tao but yung ating right focus with our relationship with the Lord, not focusing worries of this life, deceitfulness of this world, ay haan nga hanga kumbaga hindi siya haan nga maapektuhan wenno haan tayo nga maiadayo ken malasat tayong gusto dijay kayat ni God nga mapasama kanya tayo. Actually, napintas ngamin kakabsat nga iti tumunggal may sa kanya tayo kat no naayos dijay focus tayo with Christ, with our Lord Jesus Christ. Lahat na ng mga concern natin sa buhay magiging maayos na din lahat. Walang makakapag-distract sa atin. And to keep improving that, keep on sa mga bago is meet with your leaders, meet with your PS leaders to conduct Bible studies, quiet time together that is yung pinaka-importante dahil dyan nag-start na maayos yung focus mo at relationship mo kay Christ. Okay? So, Sis Ria, to complete this point number 2, may we hear again from you? Sige kuya, thank you. So challenge number 2 kakabsat, naibagan sa daate kini kuya tayo na yunak lang kasi example talaga kat in example that tay like a runner and even kadi may isang horse baga ada talaga iti focus the or main goal. So kanya tay mat or kanya personally kakabsat ket maadanak iti right focus and that is to follow, to stand firm, especially iti panangubra iti will ni God kasi Pasko na nagti challenge number 1 that worries of this life, the deceitfulness of wealth, and the desires in this world will distract us from our love relationship with God. Usto launay, iso nga, dati kakabsat tatakit, kailangan tayo talaga bantayan iti heart, bantayan iti mind, kasi nagadu talaga dagiti temptations or deceptions of ni enemy or ni Satan for us nga di pa nag-obey kumbaga ket mayat arangkada na but di ko na ni ate tatay nga focus iti may isang runner ket naka-focus ka DJ no kasano na nga na ganan kasano na ma-finish yung race and that is to win the prize. So kadjay mat kanyate kakabsat along the way as we follow Christ adu dagiti distractions, adu dagiti oppositions, persecutions nga marandanasan iti tumunggal may sa kanya tayo but iti response tay lang ket DJ agkaroon tay talaga iti DJ focus ken ni Christ no kasano ti agrelay kasano ti trust ken kuana for us nga hantay nga ma-fall ba kadagitoy nga temptations or anya mga atake or anya mga offer ni Satan ito'y lubong kasi no once nga ma-fall ka talaga ket it will really distract you kaya kailangan talaga ket ag-focus iti panungubra iti will ni God and DJ prayer makita DJ prayer nga very important for us nga maprotektaran natin ni God from any di ko nakaroon temptations. So DJ lang kuya kasi ni bagamot da ate ken ni kuya tatayon. Okay, praise the Lord. And indeed, as we go for our point number 3, so magulbulol na, sorry. Shout out katigitay kakabsat or viewers tayo from Ilocos Norte National High School. We hope at dingkong not only this online or live na topic review namin kayo makakasama but we will meet you face to face to teach and to be with us
continue knowing Christ in our life. Amen. So let's go to our point number 3. Right priority. So just a review, yung una natin is yung right relationship with Christ, right focus in our relationship with Christ, and now, sino ba yung ating priority sa buhay? So, may I call on Sis Ria to Again, start praise this God. topic? Okay, kakabsat once again. Challenge number 3. So, dito matay setting our right priority. So, istulaon na malagip ko lang idi nag-enter na kiti college. Diba, dadigiti first and second priority tayo. The first priority, idi hang ko nga, ano na ganan, na-avail kasi kurang nak idi points tapos nag-second priority na. But, nukit kinante aming kakabsat ket DJ pa nang set talaga iti priority no once nga agkamali ka nga ming ijay ket it will kumbaga haan nga maayos aging gana nga ana iso nga dati pa nang set ko na ito nga Christ gave His life for us. A true believer know His priorities which is si Jesus Christ who also chooses what is eternal. Are your priorities right? So gusto launay met kasi aduman iti priorities ti tumunggal may sa kakabsat. But, iti first nga dapat nga i-priority tayo ni Christ. Kasi hantay pulos nga agkamali. Iti panang choose kan kuana kasi ni God, kumbaga ni Christ kat isu amin nun masapol or so nati kailangan ti tumunggal may isa. So dapat ket isu na lang iti pinaka-top kuno dapat isu na lang iti pinaka-priority iti life tayo. Ket no isu iti priority tayo makamsad, then it's really normal kanya tayo nga ag-obey wenno ag-follow ken kuana. So DJ kasanok pay nga mas ano na ganan i-follow, i-love, dagiti commands na is I need to have this intimacy can DJ always nga i-check the heart, ipa-circumcise ka ni God, tapos ka sa kaji relationship ko kan kuana kat awan iti barrier for me nga makapag DJ communicate can ano man digit instructions ni God kanya personally iti quiet time then maging willing lang and agkaron nak ti excited heart nga mangubra kadagitoy can DJ with love and by faith nga ubraan amin nga will ni God. So, DJ lang, Kuya. Praise the Lord. Thank you, Sis Ria. So, awagak man nga rod ni Kuya Bart. Okay, thank you once again. So, nagpintas detoy sa talaga nga detoy nagsasaruno na detoy talagang isut urnos na nga talaga detoy. No, at dati natintas nga relasyon, natintas nga direksyon. So, awanan ti no sino ti dapat tayo nga i-priority, di ba? So, dito nagpinta sa talaga dito challenges, ket dito right priority. Dito nga biyag ti mo natay laengen nga ipa nga kitan. Nga dito inted ni nga biyag ket ammo nga dito yung ket nagpintas nga regalo kada tayo ket dapat ket detoy ket no talagang inted konti diyan ko kanya na ket dapat ket bijayen awan ti dudwa nga ti priority nga talagang ket ni Christ wenno ni God kasi tiga sa detoy so ti pakakitan no talagang inted ti tumunggal maysan ti biyag na ken ni Kristo ket dapat ket deti hanen question di pinangi ti may isang believer ti pinangi ano sino ti priority na so ket pudno launay nga addamet digitay talagang trabaho wenno digitay maaramiden iti biag ngem ko na ni Sismiya tayo nung DJ sasauna wano di pinaki sasalita kanya na ket dijayan iti pudno nga pinang silaw ket iti inaldaw nga pinangaramid iti pagayaran na. So dapat no dijay no
dapat ket yunungan may sakit at daan iti na relasyon, iti relasyon ken di focus iti nga pinangi surot kanya na tapnon no DJ priority iti biag isuna nga talaga. So application ko kaniti talong points ket detoy point number 3, right priority. So nakita tatang so dapat ket i-priority nga kanayon ni Jesus Christ iti pinagbiag ko. So thank you very much, Jeno. Okay, so to finish this sharing in point number 3, I call in Ate Mia. Sige, kakabsat. Nasa third point, and it is really this final challenge, kakabsat, ket na-strike kak lang ka detoy kwa. Detoy first sentence of the challenge number 3. Kasi Christ gave His life for us. Dito'y ko nga maanseran, no sino ba nga talaga iti right priority. Kasi nakitak dito'y kakabsat, iti pinangited ni Jesus Christ iti biag na. Iso nga kunak dito'y tatay ket, He is the giver of life. So nukit kita ay kakabsat, naggapuanan na iti biag ket isuna, tinangayat ti pudno kada tayo ket isuna, itinang pakawan ti basol tayo ket isuna, kumbaga ket amin naggapu ken kuana. Iso nga nukit kita en tayo ket sino pay ba iti dapat nga i-prioritize no hanga isuna, kasi He is the giver of all things. He made us complete. Isunan tinang kompleto kanya tayo. Isu nga no laliman tay detoy panangawat tay kadetoy kakabsat ket in Christ everything is complete. Awan tinagkurangan na isu nga pudno launay nga dapat nga talaga isuna iti priority. The topmost priority of our life, because He is the source of everything we need for life and godliness. Kasi isunan His divine power has given us everything we need for life and godliness. Iso nga, ayan na pa ibati pakabirukan tayo dito'y balubong saan? Ken nilaeng Jesus Christ. Iso nga, isulaeng ti dapat tayo kakabsat nga i-prioritize. Iti aglalo tatta nga, may isa nga challenge kanya tayo is the end is near or very near na ang pagdating ng Panginoon, and saan ba tayo nag-i-spend? Saan ba natin ini-spend ang ating mga buhay? So dapat talaga doon lang sa pinaka-priority natin, and to spend our life with Jesus and our relationship ken kuana. So dati lang kanya Brad Jello. Praise the Lord. Glory to God. Praise the Lord, Ate Mia. Indeed, if you want complete life, you should prioritize Christ in your life. So, yun man talaga mga kapatid. Hindi po yung success natin in this world, not our accomplishment in this world, not money, not resources will complete us, but only Christ will complete us. So nga, hantayo nga agbalin nga trying hard nga kabsat nga agbiag dito lubong by aiming when reaching all our goals, because all of that, if you do not prioritize Christ, everything is meaningless. So nga nakapinpintas ka kabsat nga in Christ you have confidence and comfort. You have in Christ you will learn on how to relate with Him. In Christ you will learn sino ba yung dapat pagpokusan sa buhay, and in Christ you will understand that you need to prioritize Him because He gave everything. He gave it all, even His own life talaga. Hindi niya inisip yung kanyang sarili. Hindi niya priority yung kanyang sarili, kundi tayo yung priority niya, yung kalooban ng Ama ang kanyang priority gawin. So ganun din pala talaga ang tunay na isang anak ng Diyos, di ba? No datayon ket imawat ken ni Apo Jesucristo, no datayo tattano dapat digiti kakabsat nga hampay nga klaro itin na panangawat ken ni Apo Jesucristo,
agyaman kami iti pinag-tune in mo because after this message at dapat iti may ilawlawag nga mensahe para ken ka tapno kasta gayem ket mas lalo pa nga ma-understand mo dagitoy intayo na pagsasaritaan itat nangarari because maybe this year or this time ma-born again ka na bakit na sa umunti born again is not a religion but it is the beginning of the right relationship in Christ. So ngarud, let's go to our more sharing. Wagak man ngarud ni Ate Mia to bring Christ good news for all. So Ate Mia, welcome back for the last time. Okay, kakabsat. Naimbag nga rabi itay manen ket mapantayo ka detoy naimbag nga damag. Nagpintasan detoy naging topic tayo kakabsat ita nga nang remind kanya tayo iti usto nga panakirelasyon iti Dios, iti usto nga focus tayo ken usto nga priority tayo. Ket detoy nangyigan tayo itatta kakabsat amok nga dagiti agdengdengeg itatta ket nalawlawagan iti kastalaunay tano may isa nga question iti damagek kanyayo kumusta iti relationship you ken ni Apo Hesu Kristo iti agdama. Isuna ba talaga iti focus? Isuna ba nga talaga iti priority? Adu digiti banbanag iti agdama ditoy lubong nga mapaspasamak dagiti tay kuna ni Ria itatay nga adu dagiti deception iti enemy nga isu iti maka-out focus iti tumunggal maysa taado dagitay fears iti kaaduan nga detoy iti manglaped iti panakaya si degda iti Apo ken kastamet dagiti pakakumikuman iti biag ngem gagayem ken kakabsat nagpintasan dagiti nai-reveal wenno naibaga dagiti kakabsat itatay kadatoy metlaeng nga topic kasi awan iti sabali nga confidence tayo, awan iti sabali nga mang-complete iti biag tayo, awan iti sabali nga comfort tayo no di nilaing Hesu Kristo. Isu nga itatta nga gundaway kakabsat, mabalin tayo nga sukimaten iti puso tayo itatta nga oras, kanuhaan pay nga isuna iti focus tayo, haan pay nga isuna iti priority tayo ken no nagkurang pay laeng deti relationship tayo ken kuana ket deto yun iti gundaway kakabsat tapno ti kasta ket mas lalo tay nga ma-appreciate detoy nga impaay ni Apo Hesu Kristo kanya tayo nga biag detoy purpose ti biag tay ditoy lubong. Isu nga tatta kakabsat dawatek iti tumunggal maysa nga babaen metlaeng iti maysa nga kararag nga innak idalan kada kayo tapno ti kasta ket maisubli wenno addaan detoy pudno nga panakirelasyon iti Dios ket masurot tay isuna nga naaddaan iti pamati ken addaan iti gagar ken iti ragsak iti puso tayo nga mangsurot ken ni Apo Hesu Kristo iti panagbiag tayo. Isu nga ita nga gundaway kakabsat dawatek man nga rod nga surutan nyo detoy short nga kararag tapno ti kasta ket mabalbaliwan nga mamimpinsan detoy way tayo nga agbiag nga maiyan natop iti pagayatan iti Apo. Sige agkararag tay nga rod kakabsat. Apo Dios nga manakabalin amin iti detoy nga gundaway pagyamanak dagiti nangyegak nga nangopen iti pusok tapno ti kasta ket sika ti agbalin nga priority ken sika iti agbalin nga focus ko. Aminek nga no dadduma adda dagiti banag nga paka-out of focusak taadu dagiti deception iti enemy iti daytoy nga lubong. Ngem ita nga oras pagbabawyak dagitoy. Ket itamet lang nga gundaway akseptarek ni Hesu Kristo iti biag ken iti pusok. Tapno ti kasta maaddaanak tinapudno nga panakirelasyon ken kuana. Tulungan nak mga mangi-prioritize ken ni Hesu Kristo tapno ti kasta ket masurot ko iti tungpal biag ko. Daytoy nga rod ti kararag ko babaen tinagan ni Hesu Kristo. Amen. So, agyamanak gagayem
Dahil tinangnigan nyo nga naimbag nga damag. Ket I truly believe nga no once nga inawat tayo kadetoy nga kararag nga napnuan iti pamati ken si pupuso amok nga addaanen iti usto nga panakirelasyon iti biag tayo ken kuana. Okay. Glory and praises belongs to our living God. So, thank you, Ate Mia, for that good news na impagandabag for all. And let's go to our announcement and our schedules. So, thank you to all our brothers and sisters who joined this topic review. And just a reminder sa mga schedules natin, weekly schedules or daily schedules. First, yung ating lifeline every Wednesday. So, dito lifeline tayo kakabsat. Continuation lang dito lifeline topic review tayo. And we encourage you to tune in earlier than 6:15 para sa ganun is maging stable yung inyong pag-connect and makapag-start tayo sama-samang magpuri sa Panginoon. Yung ating lifeline, Ilocos or Consolidation Fellowship every Wednesday via Facebook Live dito sa ating mga Facebook group and even in YouTube. And our lifeline topic review, so every Thursday hanggang Tuesday. So yung time, just communicate with your Bible study leaders or cell leaders, network leaders, para ma-invite nila kayo ng before na mag-start. So hindi kasi pare-parehas ang kami nagpapalat yung oras na kakabsat. But this group ay nag-start kami 7:20 to 7:30 in the evening every Thursday. Okay? And our day in prayer and fasting every first Saturday of the month. So ado ngamin nga talaga iti mainted namet iti sang-sang kamay sa nga mangi-spend tinan-anay ken naun-unay ken napapaot kapag nagkararag uno laeng dato nga panangliwat nga mga no kiti pinangipakita iti seriousness nga makipag sarita iti Dios dato iti day in prayer and fasting tayo. And our freedom in Christ, so this month July 30 yung ating last Saturday. So just keep in touch sa inyong mga BS leaders or cell leaders kasi we are praying kung ano yung mangyayari in this FIC on July 30, 2022. And our Sunday worship service every Sunday 8:30 a.m. in Jacob Building, and meron din tayong live via FB page, sa mga FB page natin, Lakas Angkan Ministry Incorporated, and even in our YouTube page or YouTube. And our Pisol class still ongoing yung pagpipray, kailan yung susunod. And syempre, our Thanksgiving Day this coming Sunday, July 24. So sa lahat ng nagpa-register, see you all on Sunday. Ang venue natin is sa Octagon Resort, okay, in front of Lawag City General Hospital. So agyaman kami unay kakabsat. Enjoy sa inyong pag-join. Thank you very much for joining with us this evening, and I hope all of us will keep on growing in our relationship with Christ. Mas magiging excited ang buhay if we will keep on obeying and knowing Christ in our lives. Okay? So, God bless everyone, and let's have our closing prayer. May I lead you in our closing prayer? Father God Almighty, thank you so much, Lord, for this evening. Thank you for the good internet connections, and even to all of our viewers, O Lord God, na na-open yung heart nila, Panginoon, that they will commit their lives and they will know you more, because in Christ we have confidence and comfort. And through our confidence and comfort in Christ, napaka-liwanag, Lord God, that each one of us should establish right relationship with you. Ganun natin that our focus is nakatoon lagi sa inyo, Panginoong Jesus, and you are our priority in life for us na maging kumpleto po kami, Panginoon, as we wait for your second coming. Yes, O Father, in this word, napakadami po naming gustong gawin, but thank you for teaching us to prioritize you in our lives. Yes, O Lord God, some of us, we have different status of life. May mga estudyante dito, may mga working, may mga family man na po, but still, wala pong excuse, Panginoon, sa
gusto nyong mangyari sa amin, ang kagustuhan nyo, ang laging masunod sa aming buhay. At maraming salamat for always revealing us in your word kung ano po yung mga dapat pa namin gawin. Maraming salamat, Lord, sa lahat ng mga kapatid na panelists dito na aking nakasama. At I believe, O Lord God, na mas naging klaro, Lord God, yung mensahe po ninyo sa amin last Wednesday, especially para sa lahat ng aming pong mga kapatid na nag-tune in this evening. Maraming salamat, Lord. Touch the heart of each one na nag-join, and kung meron man dito yung na-invite lang, I pray, Lord God, that hindi lamang tuwing topic review mag-join, but indeed he will approach or she will approach leader for him, Lord God, na mas lalo pang mailid and mas lalo pa niyang maintindihan the purpose of life that you have given us. Maraming salamat, Lord. We bring back all the glory, honor, and thanksgiving in Jesus' name. Amen. God bless everyone. Praise the Lord. God bless God bless. everyone. See you on Sunday.